Sai onoráttu zodi honókkan biyadobi óile añár hotáginot maf gorí diyó. Añárar abu ammá zunni dekí hálas gorí diba. Añárar abu ammá zunni dekí hálas gorí diba. Ibá añárar neta, ibá añárar baf. Ibá añárar neta, ibá añárar baf. Assalamu alaikum. Rohingya bái ain. Rohingya bái ain. Añár gaa mazé asé de ibá, ibá hon bekkúne sinó to. Ibá hon bekkúne sinó to. Yián óilde añár Arkanor bouta. Añár Arkanor bouta. Añár gaat asé de ibá óilde, ibáre bekkúne sinó. Ibá añárar baf hoilé sói. Añárar baf hoilé sói ibá. Añáráre azadir rasta dahái dibi. Toi bekkúnore añár torfóttu salam. Hás gorí añár Romzan mubarek kulle Rohingya bekkúnore. Yar baade zedún Bangladecor pablik óite, procacon óite, kanuni sorkaror manúic zedún asé beggúnore Romzan mubarek, assalamu alaikum. Yar baade añí ekkán request, añárar torfóttu ekkán request, añárar torfóttu zibá añár abu ammár zunni asé, añárar neta, añárar matá, añárar baf, ibá óilde añárar matá, añárar baf. Añárar azadi daháiye de, azadi sokol daháiye de ibá. Mariyóre mora cíkai de ibá. Buijjó né? Yíanolla bóli, añí ar ekkán request, Bangladecor pablik óite, Bangladecor hókumot óite, ehónor sorkar, zibá BNP, BNPr neta, añárar uggúa raza baf óit fare, pablik hodinor baf óit fare. BNPr neta Tarek Rohmanor hañsé añárar neta Abu Ammar Jununire ibá gelde bosór 2025ot ziyólot Bangladecor hókumotor dóra háiye. Ehón 2026ot ruza aiccé, gelde bosór Romzan dóra háiye, ehón abar Romzan aiccé. Te Romzan aiyóre ehón Allar dile bosór foijjonto furaiyé. Ehón ibá hon hálotot añára no zani, añára hon hálotot ibá no zani. Ibá hon hálotot dinnan añára no zani, añára hon hálotot dinnan Allah hoit fare ibá zani no zani. Kintu ibá hon hálotot dinnan añára no zani. Zodi faille meherbani gorí, meherbani gorí, onorar hañsé át zur gorí maf sai. Bangladecor hókumotor háte, pablikor hañsé át zur gorí maf sai, añár neta Abu Ammar Jununire rehái gorí diba bóli acá gorong. Añára kulle Rohingyar neta, 50 lak Rohingyar neta óilde Abu Ammar Jununi, Abu Ammar Jununire rehái gorí diba bóli onoráttu át zur gorí maf sai, yían añára acá gorí. Hás gorí BNPr lidar Tarek Rohman, nam dóra zar, biyadobi óile maf gorí diyó, kintu añára onorár cóñço bái no óit fari, fuain no óit fari. Sailé onorá añáráre, añárár neta Abu Ammar Jununire, Háfez Ataullah, Arkan Rohingya Salvation Armyr general, ibáre onorá sailé rehái gorí di faribá. Onorá sailé ibá rehái gorí diba. Ekkán request de, sirif ekkán request, sirif ekkán request. Kulle Rohingyar torfóttu, kulle Rohingyar torfóttu sirif ekkán request. Añárar Abu Ammar Jununi, Arkan Rohingya Salvation Army General Háfez Ataullah, ibáre añí onorár hañsé át zur gorí maf sai, abaró Bangladecor hókumot óite, pablik óite, bekkúnottú. Ar añárar neta Abu Ammar Jununire ki onorá hálas gorí dibálla añára acá gorí. Añára acá gorí, añára bicí dukkór manúic. Ze maincé añárar ma mari féille, baf mari féille, gura gura fuain mari féille, E maincór bodola loibolla buli goille manúic íba odoror átor mazé, Bangla hókumotor átot. Ehón ehón bonti asé. Onora sailé añárar netabaré eri di feli faribá. Onora sailé añárar netabaré eri di feli faribá. Añárar maa boinor bodola loibolla goille de. Añárar honó ekkán kal besi sudda no raké, beggún loi félaiye. Mosóid, modarasa, hoborostan, biyák beggún loi félaiye añárar. Añárattú ehón samman mazé, addiyar mazé kessú nái. Arkanor mazé ziín maa boin asé, baf báiyain asé, bekkúnottú samman mazé, addiyar mazé kessú nái. Ehón laci Mog bagiye ki gorédde? Morot fuain loi nohoilé zer fuain loi zargói, juan juan zer fuain loi zargói, juan juan zer fuain loi gile ítara honó ki ítara training de de no, lorai gora de no, rape gore de, gang rape gore de, Mog bagiye gang rape gore de. Te aiyó onora, añára onorar bái, añára yó musolman, onora yó musolman. Bangladecor pablik báiyain, onora yó musolman, añára yó musolman. Bangladecor hókumot óite bek, onora yó musolman, añára yó musolman. Onora añárar uzu sai, añára mozlumor uzu sai re, añárar netabaré ki halas gorí diba de yián añára acá gorí. Kulle Rohingyar torfóttu añárar netalla buli sókot gúm nái, añárar Abu Ammar Jununilla buli sókot gúm nái, ferot bát nái. Hon thaimor mazé añárar Abu Ammar Jununi ehón hon hálot asé, añára íbar hálot no zaner, añára íbar hálot no zaner, íbaye zan no zaner añárar hálot. Te onora sailé hás gorí, hát zur gorí maf sai onorattú, zodi honókkan beyadobi ói añár hotáginot maf gorí diyó. Añárar Abu Ammar Jununiré ki halas gorí diba. Añárar Abu Ammar Jununiré ki halas gorí diba. Íba añárar neta, íba añárar baf. Íba añárar neta, íba añárar baf. Añárattú íba bade kessú nái. Añárar don íba, íba añárar don. Añárar don íba. Íba añárar hoilla. Íba añárar hoilla. Buijjó né? Íbar morot uçíle, añárar baf íbar no dekíte tálla, baf íba loire bukot bazai raikké de. Añárar baf íbare no dekíte tálla, bukot bazai raikké de baf íba loi. Buijjó né? Hétolla onora hás gorí Bangladecor hókumottú hát zur gorí, bare bare hát zur gorí maf sai, honókkan zodi beyadobi óile, añárar Abu Ammar Jununiré ki halas gorí do onora. Añárar Abu Ammar Jununiré ki halas gorí do aijja. Aijja íbattú ótore bosór furaiye. Gelde bosór Romzan dóra bondi óiye, e bosór Romzan aiccé abar. Onora sailé zeddúr Bangladecor hókumotor focacon báiyain ókkol asó, hókumotor kanuni manúic ókkol asó, onora sailé añárar Abu Ammar Jununiré halas gorí di faribá. Onora sailé añárar Abu Ammar Jununiré halas gorí di faribá. Íba óilde añárar neta. Añárar Arkan hái félaiyé Bormaye, añárar Arkan hái félaiyé Moge. Añárar Arkan loibolla buli añárar Abu Ammar Jununi, añárar maa boin 40 bosór maa boinor bodola loibolla buli íbaye cína lagai diyé de. Ehón íba Bangladecor ziyolot. Íba yó uggwá musolman no né, añára yó musolman no né, onora yó musolman. Onora sailé añárar Abu Ammar Jununiré halas gorí di faribá. Ekkán request re, sirif ekkán request, Abu Ammar Jununiré ki halas gorí diyo. Añár hotáttu zodi honókkan beyadobi ói tákile añí onorattú bare bare hát zur gorí maf sai. Eddur óile añár hotá rakí. Assalamu alaikum.